Shwmae, Roger Phillips dwi i, fi'n gweithio yn adran trydan yn Coleg Benfro. Rwy'n siarad tamu bach o Cymraeg, ond fi ddim yn hyderus i siarad Cymraeg. Dros y blwyddyn diwetha, cymryd ran yn prosiect Cymraeg gwaith yn Coleg Benfro i helpu fi siarad y iaith Cymraeg. Yn y prosiect, rwy'n mynd i dosbarth am 2 awr ar nos dydd Mawrth gyda Helen, y tutor fi. Mae Helen yn fendigedig a mae'n cael lawer o sport, roleplays a gemau yn y dosbarth gyda Helen. Yn y prosiect, fi cael awr fach da mentor fi pwy yw Richard Fel o Casnewydd Emlyn. Mae Richard wedi helpu i wneud posters yn Cymraeg i bob hand-tool yn yr ystafell trydan. Diolch yn fawr i Richard am helpu fi da hwnnw. Mae mi'n siarad Cymraeg da pob student sy'n deall Cymraeg yn y ystafell gwaith trydan a da pob un o staff yn Coleg Benfro. Mae hwn yn helpu fi deall y iaith Cymraeg yn gwaith. Mae prosiect yn gadw mlaen yn Coleg Benfro am flwyddyn to, so fi'n mynd i seino lan i wneud dosbarth gyda Helen neu Richard. Sa'n gwybod pwy sy'n na. Wel, be llawyd am Roger Phillips. Mae'n gymeriad o hanner yn llawn ffraethineb a mae'n bleser i gael yn y dosbarth Cymraeg. Mae'n siarad Cymraeg da phob un yn y coleg a'r myfyrwyr. Felly pob lwc Roger. Diolch yn fawr i Helen a Richard am popeth a patience gyda fi trwy amser fi dysgu y iaith Cymraeg. Diolch yn fawr, hwyl.